ಶ್ರೀಮತ್ ಶಂಕರ ಭಗವತ್ಪಾದಾಚಾರ್ಯ ವಿರಚಿತಂ ಶ್ರೀ ಮಹಾಗಣೇಶ ಪಂಚರತ್ನಂ. The Sri Mahaganesha Pancharatnam is a 5-verse hymn stotram composed by Adi Shankaracharya. It praises Lord Ganesha as the supreme remover of obstacles, the bestower of liberation, moksha, and the lord of Ganas. It encapsulates Ganesha's form, divine energy, and role in granting spiritual wisdom and worldly prosperity. The first stotram of Sri Mahaganesha Pancharatnam: Mudakarattamodakam sada vimukti sadhakam kaladharavatamsakam vilasalokarakshakam anayakaikanayakam vinashite bhadaityakam ನತಾಶುಭಾಶುನಾಶಕಂ ನಮಾಮಿತಂ ವಿನಾಯಕಂ. ಮುದಾಕರಾತ್ತಮೋದಕಂ ಸದಾ ವಿಮುಕ್ತಿ ಸಾಧಕಂ ಕಲಾಧರಾವತಂಸಕಂ ವಿಲಾಸಲೋಕರಕ್ಷಕಂ ಅನಾಯಕೈಕನಾಯಕಂ ವಿನಾಶಿತೆ ಭದೈತ್ಯಕಂ ನತಾಶುಭಾಶುನಾಶಕಂ ನಮಾಮಿತಂ ವಿನಾಯಕಂ. Follow every day for the remaining Stotram of Sri Mahaganesha Pancharatnam.